Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Júlio Hornai, seidauk prepara dadus atu klarifika ba públiku kona-ba Bobi nia kazu. Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Júlio Hornai, presiza prepara dadus hafoin bele fó sai ba públiku kona-ba kazu Bobi, ne'ebé to'o agora autoridade seguransa seidauk kaptura. Júlio da Costa ko'alia lia hirak ne'e bainhira jornalista sira husu kona-ba kazu asidente tráfiku hodi hakotu ema nia vida iha área kruzamentu aldeia Dili, fulan hirak liubá. Tanba saida mak to'o agora seidauk, PNTL seidauk bele kaptura Bobi, karik será que haree ba Jenerál Lere nia oan maka PNTL labele kaptura? Ami ne'e, imi rona katuas ko'alia ka lae? Imi rona ka lae? Entaun imi, se imi rona, entaun mak ne'e ona. Tanba asuntu ida-ne'e mak imi tuur hein ne'e. Agora imi muda fali, alihkan fali. Imi alihkan fali, prefere imi tau halo be saida ida mai ha'u. Ha'u ne'e ba hatete bibi kona-ba relasaun públika. Imi halo tiha statement, yo. Pergunta saida mai ne'e, ba para ha'u prepara dadus hodi responde. Ne'e ka lae? Agora mai asuntu ida-ne'e liga langsung tanba ha'u iha ne'e. Antes ne'e, Xefe Estadu Maiór das F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur, enkoraja polísia atu labele ta'uk hodi kaptura nia oan Bobi, tanba ema hotu iha lei nia okos. Ha'u-nia oan ema la kaer ba, kaer ba. I se iha buat ruma ba Bobi, la'ós mai ha'u. Bobi kondús karreta Ranger metan ho sapa matríkula 29121 Timor-Leste, no xoke bus Vitória ne'ebé halai diresaun Dili, Baucau iha kruzamentu aldeia Dili, no hamate Brigida Moreira ho idade 50, inklui na'in-haat kanek todan. Kazu refere akontese iha loron Tersa, fulan Maiu tinan ne'e, tuku 2 madrugada oras Timor-Leste. Napoleon Xavier, Jovial da Costa, GMN.